teman-teman semuanya, selamat datang di pertambangan saya teman-teman. Nah, kali ini kita bermain Construction Simulator 2022 teman-teman. Kita akan membuat lubang sedalam-dalamnya dan membuat bukit setinggi-tingginya teman-teman. Wah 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 wah, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, sekarang kita menggunakan caterpillar excavator dan volcano untuk mengangkut tanahnya teman-teman ya. Iya teman-teman, wah, ekskavator caterpillar ini sangat bertenaga sekali ya teman-teman. Bahkan besar, tenaganya besar sehingga banyak tanah yang bisa diangkut teman-teman ya. Wah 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 wah, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, share, dan follow atau subscribe channel saya teman-teman ya. Wah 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 wah, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke, sekarang kita bawa truk and worknya teman-teman. Kita akan membuat bukit yang setinggi-tingginya teman-teman. Lihat teman-teman, wah, ada banyak kendaraan kita ya teman-teman. Wah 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 wah, widih wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke, sekarang kita akan menumpuk tanahnya di atas bukit ya teman-teman. Ini dia truk and worknya, wah, sedang bekerja membawa tanah untuk tanahnya bisa dibongkar teman-teman. Bongkar muatannya di atas bukit ini ya teman-teman. Wah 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 wah, widih wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, share, dan follow atau subscribe channel saya teman-teman. Oke, sekarang kita akan tuang tanahnya teman-teman di sini ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya, terima kasih sudah bergabung. Sampai jumpa di video selanjutnya.